Teisa Kamalpur Ambasa ni laharo kirima swngsa khe accident wngkha. Tangsalni diporni 1 PM o Kamalpur Ambasa Sibari amchaio TR04D1865 number o khungsa malkhung tei TR04B9562 number ni khungsa bike thuthai laikha. Aboni ulo bike chaloknai Nirmal Debbarma sago dukhu mankha. Patimung nugwi manwi amchaini lukurok hor bwtharnai tangbedego koktwma rikhe hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok patimung thaio phaiwi sago dukhu mannaino khosawi Kamalpur BSM sakamnogo twlangwi thangkha. Aboni logio koktwma manwi sakamnogo thangwi sogwikha sago dukhu mannai nokni borokrok. Aboni ulo sakam nokni sak naikolnai sago dukhu mannai Nirmal Debbarmano Dolai Hangkor sakamnogo refer khlaikha. A patimungo malkhung chaloknai sago dukhu manliya hwnwi sawi mankha. অবস্থা এমনি patient conscious আছে, ওয়েল ওরিয়েন্টেড, কথা টথা কইতে পারতেছে, কিন্তু মাথায় ইনজুরি আছে, মানে খুব বাজেভাবে ইনজুরি, এরপর হাতেও একটা ফ্র্যাকচার আছে। তো আমরা এখানে তো এত মানে করা সম্ভব না, এর লেগে আমরা রেফার করতেছি, একটু অবস্থাটা খারাপ আছে। কোথায় রেফার করছেন? আমরা আপাতত আমরা ধলাই district hospital refer করতেছি। Bureau Report, Kokkhorang.